Be sy'n digwydd i Gadeiria eisteddfodol ar ôl i seremoni'r cadeirio fod? Wel, yn amlach na pheidio, maen nhw'n ffeindio hunain yng nghartrefi'r beirdd. Ac mewn ffordd mae hynny'n chydig bach o biti, achos mae cadeiria eisteddfodol yn weithio o gelf hefyd sy'n heiddi cael ei gweld. Nid mod i'n cwyno wrth gwrs bod gen i gadair hardd drawiadol yn fy nghartre i. Nid yn unig o'n i'n ddigon lwcus i ennill y gadair yn 2017, o'n i'n ddigon lwcus i ennill cadair a wnaed gan Rhodri Owen sy'n gyfaill i mi. Felly dyma ganu mawl i'r gadair honno ac i Rhodri, a thaflu dipyn o olau dydd arni unwaith eto. Mae Tachwedd ar wedd y pren, ofna annwfn neu onen, oer ar waedd, yn ei ryddin a'r derw mawr drwm i'w trin. Mae greichion uwch lawr bonyn, fel ser a hysgafnder gwyn, neidio ar hyd brigau'r drain na beichiau'r blagur bychain. Ond yn goch mae dyn yn gwaed dyfodol rhwng deifydau. Mor barhaol yw'r ddolen, fel haul trwy grac, fel trac tren. Lôn oes a ddilynwn ni, lôn at lygad goleuni, lôn y lleiad, lôn adar, y lôn uwch at galon war. Rhodri, mae'r gadair adre, ar fy llw acw mae lle. Nid yw'n unig yn trigo yn fan hyn o dan fy nho. Ni ddaw un bardd yn y byd i feddiant, un gelfyddyd ond arlog, a chadair les yw hon sydd yn fy hanes. Hi yw gorchwyl dy ddwylo, dy barhad a chrefftau pro, hi yw pris dy artistwaith, dy wen wrth orffen dy waith. Dy waith di fydd hi o hyd, i'w chael ac i'w dychwelyd. Rhyngom, tu hwnt i drengu, rhannwn awst a'i derwen hi.